kaze mu gihe c'impemburo. Bakunzi twama dusangira ijambo ry'Imana mu kiganiro igihe c'impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangira ari mu gitabo ca Samweli, gitabo ca mbere ca Samweli gice ca kabiri, kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 10. Iyi ni indirimbo ya Hana yo gutazira Imana, aho yavyara Samweli hama akamushikanira Uhoraho nk'uko yabisezeraniye Uhoraho. Reka dusangire iryo jambo. Maze Hana arasenga ati, umutima wanje uvugiriza Uhoraho impundu, ihembe ryanje rivyuwe n'Uhoraho, akanwa kanje kasamiye abansi banje, kuko nejerejwe n'agakiza kiwe. Nta wera nk'Uhoraho, kuko atayindi mana atariwe, kandi nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Ntimukongere kuvuga ivy'ubwibone mutyo, ivy'amanyama ntibigaturuke mu kanwa kanyu, kuko Uhoraho ari Imana izi vyose, niyo igera ibikorwa vy'abantu nko ku munzani. Imiheto y'abahizi iravunitse, abari badendebukiwe bakenyeye inkomezi. Abahorana agahimbo basigaye baca ingero, ariko abahora bashonje ntibagicumukura. Mbere uwahora ari ingumba avyaye indwi, uwavyaye benshi arahondobereye. Uhoraho niwe atuma umuntu apfa, kandi niwe atuma abaho. Niwe amumanukana ikuzimu, kandi niwe amukurayo. Uhoraho niwe amukenesha, kandi niwe amukenura. Niwe amucisha bugufi, kandi niwe amushira hejuru. Niwe akura umugorwa mu mukungugu, agashira hejuru umukene, amukuye mu mwavu, kugira ngo abicarikane n'abahambaye, baragwe intebe z'icubahiro, kuko inkingi z'isi ari iz'Uhoraho, kandi nizo yayiteretseko. Azozigama ibirenge vy'abagorotsi biwe, ariko abanyavyaha bazohonera mu muzimagiza, kuko inkomezi z'umuntu atarizo zimuha kunesha. Abagwanya Uhoraho bazovunagurika, azoturagara ari mw'ijuru abakankamire. Uhoraho azocira imanza abo ku mpera z'isi, kandi azoha inkomezi umwami wiwe, ashire hejuru ihembe ry'uwo yimikishije amavuta. Imana ishimwe cane. Ijambo sangira namwe mfatanyije n'indirimbo riri mu gice ca mbere, Samweli wa mbere, gitabo ca mbere ca Samweli gice ca mbere, umurongo wa 12 gushika kuri 17, handitse ngo, nuko akomeje atyo gusengera imbere y'Uhoraho, Eli yitegereza umunwa wiwe, kuko Hana yavugira mu mutima, akubita umunwa gusa, ariko ijwi ryiwe ritumvikana. Nico catumye Eli yiyumvira ko aborewe. Nuko Eli aramubaza ati, uzogeza he kwama uborewe? Genda uhebe iyo vino yawe. Ariko Hana aramwisha, toyaye mwami wanje, ndi umuntu yabonye amahano, nta vino nanyoye canke ikindi kiboreza, ariko nariko ndasuka amajojwa yanje imbere y'Uhoraho. Ntugire ngo ndi umuntu w'umunyangeso mbi, kuko aka kanya kose namye mvugana umubabaro n'amaganya bindengeye. Maze Eli aramwisha ati, nuko niwigira amahoro, Imana ya Isirayeli iguhe ico wayisavye. Imana ishimwe cane. Mukundwa uriko uradukurikira, ijambo ndagusangiza, nabo muri kumwe, nabo uhora urungikira ubutumwa, nabo uhora ushingira intahe, nabo uhora usangiza ijambo ryaguhezagiye, ryagufashije, ni ijambo rivuga ngo, umunyamibabaro yararirimbye indirimbo yo gushima. Umunyamaganya yararirimbye indirimbo yo gushima. Uwahuye n'amahano yararirimbye indirimbo yo gushima. Umunyamajojwa menshi yararirimbye indirimbo yo gushima. Imana ishimwe cane. Iyi nkuru benshi barayizi, ni inkuru y'uwitwa Hana. Yarafise umugabo amukunda cane yitwa Elukana, ariko Elukana yarafise n'undi mugore yitwa Penina. Penina yaravyara, ariko Hana ntiyavyara. Umva ingene iyo nkuru imeze, wumve
iyo bizana ni byiza ko ijambo rigufasha ubandanye gusoma uryoherwe. Igitabo ca mbere ca Samweli igice ca mbere kuva ku murongo wa mbere handitse ngo hari umuntu w'iramatayimu Sofimu mu mugambi w'Abefurayimu yitwa Elukana, yari mwene Yerohamu, Yerohamu wa Elihu, Elihu wa Tohu, Tohu wa Sufu w'Umwefurayimu. Yari afise abagore babiri, umwe yitwa Hana uwundi Penina. Penina niwe yavyara, ariko Hana yari ngumba. Uwo muntu yama ava mu gisagara cyabo uko umwaka utashe akaduga i Shilo gusenga no gushikanira Uhoraho nyene ingabo ibimazi. Kandi bene Eli bompi Hofuni na Finehasi bari abaherezi b'Uhoraho aho hantu. Umunsi Elukana atanga ko ikimazi yahakwa imitigiri Penina umugore wiwe n'abahungu biwe n'abakobwa biwe, ariko Hana yamuha umutigiri ungana n'iyabo kabiri kuko yamukunda, ariko Uhoraho yari yaramuzivye inda. Kandi mukeba wiwe yama mushinyagurira akamutera intuntu kuko Uhoraho yamuzivye inda. Uko niko vyagenda uko umwaka utashe. Uko Hana yaduga yaja mu ngoro y'Uhoraho niko mukeba wiwe yamushinyagurira. Nico catumarira akanka kurya. Maze umugabo wiwe Elukana aramubaza, turizwa niki Gahana? Niki kikubuza kurya? Ubabajwe niki? Mbega sinkurutira abahungu 10 wovyaye? Maze barangije kurya no kunwa aho bari i Shilo, Hana ava hasi, kandi Eli umuherezi yari yicaye ku ntebe yiwe ku gishimaryango mu rusengero rw'Uhoraho. Maze Hana asenga Uhoraho afise intuntu arira cane, asezerana isezerano ateye Uhoraho nyene ingabo, niwaraba umubabaro wanje incoreke yawe ukanyibuka, ntunyibagire jewe incoreke yawe, ukantabaza umwana w'umuhungu, nanje nzomuguha Uhoraho abo wawe kuzorinda apfa, kandi nta rupfuhe ruzomugera ku mutwe. Aha rero niho tubona amajambo aho Eli yaca amwita imboregwa, aho Eli yaca amaranga uzogeza ryari kwa maborewe. Uyu muntu yari yuzuye umubabaro, imuhira baramushinyagurira, yaja mu nzu y'Imana bakamushinyagurira, yari yuzuye umubabaro, ariko Imana yamuhaye indirimbo. Mwene data, ndakwifurije ko Uhoraho gukorera ikintu, aguhe Samweli wawe, aguhe inyishu yawe, aguhe ico kintu wamye wifuza imyaka myinshi, ico kintu wamye urindiriye, akiguhe maze uririmbe. Imana ishimwe cyane. Biboneka yuko Yohana yari umuririmbyi, ariko ntiyari afise igituma aririmba. Sinzi ubuhinga uryamanye, sinzi diplome ufise, sinzi ubumenyi ufise, sinzi indirimbo ufise, ariko utararonkeraho uririmba. Uhoraho gukorera ikintu, iyo ndirimbo yawe iturike. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Indirimbo yawe iturike, ubumenyi bwawe buturike, ubutunzi bwawe buturike, ikinyegeje muri wowe giseruke. Abantu bavuga ati mbega izo ngabire zari zinyegeje hehe? Mbega ivyo wari waravyize? Mbega ivyo wari ubifise? Kumbure wagiye gukora akazi utigiye kubera kubura akazi, kubera kubura uwukuvugira, kubera gucinyizwa, kubera akarenganyo kaba mw'isi, hirya no hino mw'isi. Mwene data mukundwa, wowe uriko uradukurikira, reka ndakubarire, ukora ico Hana yakoze uraronka ico Hana yaronse. Hana yakoze iki? Yasenze Uhoraho. Mwene data, wige gusukira umutima wawe Uhoraho, wige gusukira umutima Uhoraho, wige kumubarira vyose. Oh haleluya. Ntihagire na kamwe usiga inyuma. Na vya bindi wari uja kubwira abantu bimvira ngo wigukorera, ariko ugasanga nabo vyabananiye kubera ubushobozi bwabo, kubera igihe, kubera kinakirya. Oh, barira Uhoraho, aravyumva kandi arabikora. Nuko Hana ntiyavyaye gusa, ahubwo yashojwe no gushitsa ico yisezaniye. Ndakwifurije gusenga kandi ndakwifurije no gushitsa ico wisezaniye. Hariho abantu benshi bavuze ngo Uhoraho niwankorera iki naje nzogira iki. Mwene data, wibuke ico wasezaniye Uhoraho ugishitse, maze indirimbo iturike. Satani ntaronka kwagiriza ba Penina na babandi bagukengera na babandi bahora bakwita amazina na bahora bakwiyumvira kuri umunyangeso mbi na babandi bahora gutunga intoki bakugira ko amakomantere.
bavuge bati by'ukuri uhoraho yamugiriye neza. Imana iguhezagire. Urakoze kudutega yombi, urakoze gusangiza abandi ijambo ry'Imana. Uragahezagirwa n'umuremyi wawe, na wa wundi yumva amasengesho yawe kandi akaguha inyishu. Umunsi mwiza, ijoro ryiza, indwi nziza, bivana naho uherereye hose n'igihe urimo. Urakoze.